Masa pededon sira Widyadara, Widyadari. Ngapeparang sira lawan Hyang Tinuwun. Wénah kemanjing lawan sira Sang Naranata. Tulung milu ngaturaken sasala. Cantaka Titi Juti. Duh liang karasa idapan déwék lamunan jani. Ci ngoyong aja. Sing bang beli celang igal, Cak Nén. Sing bang beli celang igal? Aja. Jani cai lautang lu. Lah, nggak masuk panci. Melang, melang, kepadan liman, Dut. Ratu. Aduh, igel cia, Dut. Mara naké muruk ci, Dut, kédiang ci kemangsud. Hai. Ci kija, Dut? Ih. Hai. Kija? Beli ner pada pang telu malu beli. Ya uyang nasi beli ner pang telu. Ada yang ada, yang ada uyang nasi. Ada, nah, jani kan duit yang mungkin cia. Bos, beli ner pang telu udah. Nah, ada artiné beli ner pang telu, beli pang nawang, cek. Beli ner ada artiné tuh. Iya. Nawang, nawang, beli. Nawang beli artiné beli ner pang telu. Apa nama dan beli ner pang telu tuh? Kenapa harus pang telu beli ner? Mudah pang telu. Karena di gumi hidup nang dasar banji telu. Telu dasar hidup di gumi itu. Aja. Apa tuh, Dut? Ada dasar di awak, beli. Man. Ada dasar di awak, ada yéh, api, udara. Yéh, api, udara. Saja. Ya, nah, lihat jadi contoh simpel, pang beli ngerti. Man. Ada nak kayak kopi. Oh. Dasar banji telu sih. Telu dasar masih. Saja. Apa tuh? Gula. Gula. Kopi. Kopi. Yéh. Yéh. Coba telu. Telu. Ayo, mara lambat kok kopi, Ci. Oh, aja saja, ya. Becik telu. Bin apa telu, Bin? Ada, ada masih ada telu. Ada telu? Oh. Apa tu? Lépék, cangkir, sendok. Wis saja, Dut, cara baos itu. Saja. Sing inget raga pamekas, raga dini, Dut. Saja. Ngiring sapamargan itu. Segera mangda titiang nénten kakeni cakra karunan cakra wibawan itu, Ida mapuspata Sri Aji Cakra Wetu. Madeg nata lantas riki ring jagat Jamba Dwipa. Tur sejak semenjak dadi Ida. Sesukat Ida madeg nata, Dut. Saja. Jagat ini turut. Lemah nglipah luh cinawis sih kuangan né madan sandang pangan. Yén kaagaman dané sing nyandang tu baosang. Sing nyandang baosang. Kalau tu jelek di doji. Ya kedéwan-déwan. Kedéwan-déwan. Au. Keras. Keras. Wéh. Doja patung, doja sanggah. Tai sampai nebung doja semah. Nah, kéto mula ya, nah. Kéto nak percaya di nis. Kalau keliwat percayané ci. Kéweh banyak doang ané kéto to. Jatuh satuang sama kéweh beli. Ada. Alah, ibu ndak ngerti. Tur bawa malu. Nah, watu-watu itu negak ci. Ipah cangkén. Hah? Dok kan kemo. Mat. Sing gediang malu. Oh. Ya. Gediang malu, nyak mesti ngawang. Oh. Lan, lan, das, lan. Engkén wikoboh jani, papan bo pragat dianyo, eh. Ayo. Tangkil leng Ida, engkén patut raga bin, ada di Wali Tano apa bin? Lan, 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 mudah-mudahan. Gitu. Inggih, inggih, Gusti. Durus, durus, medal Palungguh Ratu, Gusti. Carakan kumakarwa. Inggih, titiang carakan Palungguh Ratu. Wanapa suba apa adané sagayang cai? Lah, né medal. Sampun, Ratu. Sami sampun, Ratu, sampun. Menap mangkin napi sané wénten tiang Ratu Cana ring tiang larang kalih, Ratu? Durus, durus, durus. Mamapan gelah dini dadi raja adané di Jambu Dwipa. Eh, Ratu, madeg nata niki ring Jambu Dwipa. Eh. Gelah niki gelah. Kekaryan kegaén. Wénten pikobet pekaryan. Ah. Apa adané gelah né, apa adané makarya, marupa patung. Ratu ngaryanang patung. Patung. Patung tawang cai patung. Napi niki menegas patung, Ratu? Artiné pang patuh hitungané. Patuh. Hitungané. Pang patuh hitungané. Oh, inggih, Ratu. Aku ngranang gelah artiné ngaé madan patung dini. Napi sané makawinane Ratu ngaran patung? Sembah gelah ajak banyak-banyak dini di Jambu Dwipa. Oh, wénten masembah wénten. Oh. Karyanin gelah patung tu karangon gelah Pertiwimba. Anggen Pertiwimba. Pertiwimba, apa adané patung tu, sing ja patung iki sembah. Artiné Pertiwimba Ida Betara Betari, Bang Tawang Cai. Pertiwimba Betara Betari, ngono to. Kalau bojo sih. Sing muda-muda. Apa orang cai bocor? Nénten tu, nénten. Kena kéto, kena gelah dini. Rasane gelah makarya patung, langsung kelingian, langsung tumbah. Langsung nénten. Itu percayaan gelah dini di Jambu Dwipa. Yén mun percaya apa tawang cai? Yén tiang kepercayaan tiang ring masyarakat, eh. Yén tan patung nika makudang-kudang, sing patuh nyembah batu tu. Kan misi napi nika tu? Nah, kéto artiné rasang ban gelah. Marasa niki mangkin. Ah, rasang gelah kéto artiné gaé malu patungé langsung liang, langsung tumbang. Nyak Betara Plinggir itu. Gelah sing gaé mungkin Betara. Ada. Wah, jangan jadi gini-gini, Ci. Ci, jangan dong. Ya ampun, ya, kénten, coba satu, eh. Mangkin tiang sareng belin tiang wantah ngiring Ratu. Artiné dabdabang panjak gelah dini. Nggih. Dabdabang panjak gelah, bang ada nyumbah kekaryan gelah dini. Ané marupa patung teronan. Pertiwimba Ida Betara Betari. Itu nyén beli data apa koné panjaké. Data apa koné panjak. Tugas cai, cai dadi parekan dini di Jambu Dwipa. Inggih, Tu. Itu. Panjak-panjak aturin, kurin nyembah patung gegaén gelah dini di Jambu Dwipa. Kang nyembah nika. Ah. Terus tugas yén banget sih. Kenapa nak tai dadi parekan jak dadi. Benar, Bang Haji. Tadi bertugas ya nama. Kan ganti tanggal 1, oh, tanggal 1 nih. Kadén bebang gelah gajih, menija ban cai. Kan tadi ijeng tu gajih. Janjiang tu kan tiang. Kadén bang gelah tu 2000. Nah, 2000. 2000 bilang kacau. Lah, itu. Awang artinya kon mayah ke kamar mandi, kamar kecil kan. Dia lebih nak nagih. Ini gitu nong nak sugih benar, rakyat nya makmur. Yén sing kéto sing dadi nak sugih lah. Janjiang kan dan rojane man kene mai kan apa pesu, mai kan apa pesu. Terus aqua kan, Bang. Oke, bes aqua, Bang. Aqua, aqua. Nah, ben bulan jepokan, Bang, lah. Lah, Dot, ben bulan, lah, Dot. Atau tuh, cai nagih. Man, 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 man. Wau titiang wantah sareng pambendeleng sareng Ratu, mangkin napi sané buat pakaryan titiang. Nah, to cara munyin gelah usan, jani jangkepang ririgang patung-patung pakaryan gelah to. Ririgang titiang mangkin. Ah, ririgang. Bang Ato sembah gelah, sembah gelah. Ajak pajak-pajak dini di Jambu Dwipa. Inggih, titiang wantah sairing Ratu, yén sampun kénten. Terus, Ratu, margi titiang katut. Bangunang ibadah ini. Abdi. Katut, katut. Wah, Dening siapa? Oh, sira niki rauh to. Yén mirip teka né, tawang cai né. Nénten. Diundang né. Mirip kar, artiné kar sareng nyembah kekarian lain gitu. Iya, saya tumahum kaya ikono, iko sing Tegang kali bantai ini, mapan. Tegang kali bantai ini. Panjeneng uling tuni. Ampun. Nyén ajak. Nyaman, ya, Ratu. Iya, muni gedéné sing tepuk. Ratu. Sing tepuk, sorry lah, sorry lah. Apa ningak né sampun usir, sampun sira dateng mangké. Matan bapa suba ini. Mata, mata napi ini? Hah? Mata napi ini? Lén mata nang lén kene ini. Sing tepuk. Hah? Sing tepuk. Yén sing tepuk, buta adané. Tepuk bedik-bedik. Lah, sing tepuk ini. Sing tepuk. Tepuk bedik-bedik. Tepuk bedik-bedik. Mata suba tua. Nggih. Ulian kéngkén. Ulian kedua. Ulian samur aja gitu. Samur. Ci bisa ngorang matan bapa samur. Nggih. Aén ci tua. Ada. Ci dah tua. Si. Ci. Bapa tua tuturan ci mata samur. Puji sira niki. Sang sapa sira? Dateng maring jagat Jambudwipa. Nana. Sri Adi Cakrawetu Puyinganika. Nana, jeneng Sri Adi Cakrawetu, Déwa. Apa kita nak tandur minggat to? Mirip Déwa sing ya inget. Ri kahananing sira Ramya ya bapa. Bapa né teka mai sing I Déwa inget. Lah sing nawang né. Takéné, takéné, takéné. Yén nak kadéwan-déwan nak mula kéto. Wireh kéngkén. Wireh napi to? Manusa jani suba engsap kéné madan ling-ling sastra. Sampun sap dening sastra énten. Suba kiket dening Sapta Timira, tri mara paksa katekanin Sad Ripu suba ngepek di ukudané. Lah orang kadéwan-déwan. Minah, pada tiang ngejang adu, takon ai. Batu tepuk la Tanjung kadéna pican Ida Betara. Dika joko to. Kadéna pica to. Napi malih palungguh iratu sané mangkin. Makarya malih iratu patung. Makarya iratu togok. Tuh. Yén titiang jeg ngingsak bani togok iratu to. Dados kénten ratu. Apa ora kéto? Napi sané mawinan? Yén iraga kar ngadagang ané madan Pertimo, Pertiwimo Ida Betara. Inggih, betul. Sadidin ini kita patut kalaksanang sané madan upakara. Patut madaging ané madan upakara. Lah. Panglepasan pasupati pangerehan turunan yén suba to jangkep wau siaga lantas kadagan dadi sembah. Dados ika sembah. Dadi sembah kéwala to nak inget teng santo nak Pertiwimo. Ketak pasangé. Yang nak tua nuturin gelah né, gelah sing nawang nyén téné nah. Gelah né suba ngadegang patung nganggo Pertiwimo terus kesungsung gelah. Jadi gelah orang kadéwan-déwan. Men déwa ngaryanang ané madan patung, taén ni déwa ngemang canang sebet tari. Taén ni déwa ané madan nedonang sulinggih kar mlapas patung ni déwa.